Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, daefpov daefpar-eu garkawv mae. Aqjeq baqdanae daefpov daefpar-eu jeq pyeuflar nya ta laer aernar, Miqyaer nuima tsaq-awr noeqcaev taq-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae pyeuflar nya-euq mae. Miqyaer-euq dawq baqdanae pyeuflar nya-euq mae. Yawsanr Miqyaer baqdanae pyeuflar nya-euq mae. Daefpov daefpar lar nya-eu jeq pyeuflar nya-euq-aq, Miqyaer nae noeqcaev taq-eu jeq lafkhoer nae mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 18, yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer hawsher, Miqyaer nae khar bae daef taq-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer, aqdui aqcawq-euq jeqhu hushaq yajawr ni, aqyawf nuima khar tsaq-eu lof-aer yawtsaq yawdawr dawr-aer ghoe-awr aqdui-anr baedaef taq-euq mae. Daefpov daefpar-eu jeq pyeuflar nya-eu nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae pyeuflar nya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 14, 16, yawhuiq 3 yawnyir 14, 16 lafkhoer hawsher. Morseq nae bawrtsanq-anr guiqshuir arlawr-anr khanqtur-euq lof-aer, aqcawq nae Yeqsur-anr khoerlof-aer khanqtur-euq gar haw-eu tsawrhaq deuq-aq, khoermirnae, aqyawf-anr jan nar, yawqghaq navluf aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yanya-eu mae. Aqjeq mirnae heulof-aer pyeuflar nya-eu nga laer aernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu, gaq-eu taef-aer maqngeurni, gaq yawr yawr yawr-aer gaq duidui-eu mirnae bipyeuf lar-eu jeq-aq, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu aqdui-euq iqbax gharduq bi kamr shirdan naeq le-euq mae. Teubaqda nae iqnan aqdui daefpar-eu jeq pyeuflar-euq mae. Daefpov daefpar-awr, zaqyo Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yanya-eu mae. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Aqyawf-euq huiqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, Yeqsur Kali-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-awr, aqdui-anr yawshuif bidaef parnaeq laf-eu mae. Khoer-aq, aqdui-euq lafkhoer daefluf-eu noeqtmq duq bibyan lar-euq mae. Khoer baqdanae, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq bijav-euq muiqdui byan duidui-eu guiqlanq-anr aqdui yaya-eu yawduq baw-eu mae. Maqbuf maqcaer-ir nya, maqmuiq maqshawr-eu jeq maqpyeuf-ir nya, maqpiq maqbyov-ir maqlav-ir nya-eu aqdui nae ya-euq guiqlanq khoer, Miqyaer mq khoertav-anr yawmuiq-aer jeqmq taq-euq mae. Daefpov daefpar-eu jeq pyeuflar nya-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq baqdanae mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 23, yawhuiq 1 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, mqmaq maqbyav zarzir yif-eu daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq baqdanae tiqjawr-iq maqshirni daef-eu ghaq-euq zaq pyeuflar-euq ma. Tsawrhaq-anr bishir nya-eu naef Saqdaq-euq zaq pyeuf-eu maqngeur. Jarlif lafkhoer aertaq-euq gar hawsher. Tsawrhaq dawqtawvluf yarmof lof-aer pyeuf-awr, tsawrhaqzaq-euq yawshaef khanqsaer khawf, bawrtsanq aryaer lof-aer taefmae. Yarmof aryaer nyoeq-ir ga-ir-eu lof-aer, tsawrhaqzaq khawf teuloni taefmae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, mqmaq maqbyav zarzir yif mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq laer aer-eu dawq-aq, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr aer-eu mae. Teubaqda nae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui nae yagaq-eu muiq-eu aryamq-anr gardanr tsoeqni ymq-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan aryamq heu yamq-aq, khaqyeu aryamq pyeuf-eu mae. Dawrga maqpar gani Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr bimr mawf-eu jeq-anr siqnya-awr nae mr-awq laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, zaq yawnyir-anr bosav-eu tsawrhaq lof-aer, nawmaf-anr sheuqghae-eu saqlaq deuq maqgui jircoer ni jawr khawf, nawmaf-euq Aqda tiq ghaq taef mae laer aer-eu mae. Ngar nawmaf jawrgar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq khaerkeuv laf-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, ngar-aq, Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq Aqda pyeuf-eu ma. Ngar gaq-eu ngaq-euq zaqdeuq-or, Kali-euq arghaer nawmaf-euq lafkhoer anrlarni, zaq baw-eu aqma tiq ghaq uqma nar-eu shaq-eu lof-aer, ngar nawmaf-euq gharduq shaqzanq mr-euq ma. Ngar nawmaf-euq gharduq shaqzanq mr-eu maqcaevler nya laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, daefpov daefpar-eu jeq pyeuflar nya-eu oeq jeq tiqjeq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 5, yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer nae yadaef le mae. Heu-aq, daefpov daefpar gar taf mae. Noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer Yawsanr aqdui-euq lafkhoer jawr ur lar nyani, iqbax noeqpov noeqpar-awr, nuima yawshuif yapar mae. Teulof-aer maqpyeuf lar nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqya mawr-a. Nawr noeqpov noeqpar nar, nawq-euq nuima yawshuif parlarni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer janrnya mae. Khoersawr mirtsa aqyawf nawq-euq lafkhoer jawr urlar-eu mae. Heugar Yawsanr Miqyaer lafkhoer yadaef par-eu laer aer-eu mae. Ircuf lafkhoer yadaef par-eu laer aer-eu jeq-aq, yawqha ghaq daefpov daefpar-euq sarkir bimawr-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu-aq, aqdui yawmuiq jeq mr-eu mirnae maqngeur-a. Miqyaer aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baqda mirnae mae. Teubaqda nae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-anr yawshuif bidaef parlaf-awr, aqdui nae mrbanq-eu, banq-eu muv-eu, yawlaeq yawca, yawjawf yawlaf mr-eu iqbax tsiqshawr naeqlaf-awr, daef-eu yawshuif parnaeq laf-euq mae. Miqyaer aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae, aqdui-euq khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof saevdav naeqlaf-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, Miqyaer-anr tsaqler canler-awr, aqdui noeqtmq taq-euq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr yanya ni saevdav naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer khar pyeuflar-euq yawqjeq navluf, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr khawr-eu tsawrhaqzaq nae mr-euq sar-euq khoertav pyeuflar-euq maqngeur-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu uqmov nae pyeuflar-euq taefmae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui nuima keuvni maqaer, Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Miqyaer aqmyanluf gar mrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefpov daefpar-eu jeq pyeuflar nya-eu baqdanae, daefpov daefpar-euq tsawrhaq aqjox-aer ghae la? Heulof-aer mae. Yeqsur-aq, daefpov daefpar-euq tsawrhaq deuq-euq lafkhoer jawr mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20, yawhuiq 3 yawnyir 20-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq dawq gaq-awr nuima larghov kharpan naeqlaf-eu tsawrhaq-euq nuima-anr urler-awr, aqyawf naeq-aer jaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf, ngaq naeq-aer jaqtaf dawrtaf taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae yaftaq-euq aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq, aqyawf nae yaftaq-euq khoerjeq arnavni yawshaef khanqsaer byan-awr, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bisiq bimawr-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer nae yaftaq-euq khoerjeq khoer-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Kali jawr-eu khoer mae. Khoer-aq, Miqyaer zanqler paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui khawf bipyeuf lar-eu gharduq aermawf mae. Aqyawf nae aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Khoer-aq, iqbax pyaeqlaf-eu mae. Iqbax pyaeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Aqdui-aq, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu uqtaf, zanrdawq khofdawq maqjav-eu baqdanae, aqdui-euq iqbax baqdanae saflar shirtaq-eu gar dur-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae, Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer bidaef lar-euq mae. Aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf-euq mae. Daefpov daefpar-euq tsawrhaq, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 24, yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr, ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr jan-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-euq mae. Jan-eu khoerghaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Aqyawf shir-eu jeq lafkhoer nae dov-ir-awr, daef-eu jeq lafkhoer urler-euq mae. Daefpov daefpar-eu tsawrhaq murjur jurlar gar khawf ghaqler-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, iqbax maqpar mr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq saevdzeuf aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq Aqda pyeuf-eu mirnae, aqyawf iqbax maqpar mr davlef nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq aqgeu ghaq maqkaq, mirtsaq heu-anr ghaqler nya-eu mae. Aqdui-euq jan-eu jeq baqdanae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq heu-anr ghaqler-eu mae. Mirtsaq heu-anr ghaqler-eu aqsurghaq jawr ta. Yeqsur-anr Miqyaer-euq zaqyo mae laer jan-eu tsawrhaq deuq taef-aer ghaqler nya mae. Daefpov daefpar-euq tsawrhaq Miqyaer-euq zaqdeuq-anr ghoer nya gaqnya-eu mae. Miqyaer-anr gaq-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr gaq-eu mae. Yawqha-anr muirlar-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-eu mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr khawf gaq-eu mae. Yeqsur-anr Kali mae laer kharjan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Aqda-anr khargaq-eu tsawrhaq Aqda-euq zaq-anr khawf gaq-eu mae. Miqyaer-anr khawf gaq-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-awr aqyawf-euq aerdawq narhaq-eu khoer-aq, aqdui Miqyaer-euq zaqdeuq-anr gaq-eu jeq pyeuf mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu laer aer-eu-aq, aqdui aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf gar aer-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui maqcaw tae nya paq-aer shaq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf mirtsaq heu-anr ghaqler-eu mae. Aqdui-euq jan-eu jeq baqdanae ghaqler nya-euq mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq ghaq maqya baq-ir ni, aqmyanluf zaqnanq aqcoer dawrmaeq-eu lof-aer aqmyanluf marjawv ni ghae-eu saflar paw-euq aqcoer maeq-awq. Aqcoer khoer dawr-eu baqdanae aqdui huiqlar manrlar-awr kakhof-eu jeq yaya taef-a. Teubaqda nae aqdui jan-eu jeq ghaq taqbaq-ir. Aqdui-anr muirlar-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, aqdui-anr khaeqnaeq khavnaeq laf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq guiqlanq sharnaeq-awq. Aqdui teulof-aer janr nar, aqdui-aq, mq khoertav jawr-eu Miqyaer-euq zaq mar mar ni pyeuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, tsawrmuiq tsawrdoer maqtser pav ni dawqtawvluf khoertav aqyawf-euq nanrma bidov lar-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq khawr-eu maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq maqtser pav ni dawqtawvluf-eu khoertav uqtsar bitsof uqyaer bi yaerle-euq mae laer aer-eu mae. Heulof-aer aermawf mae. Miqyaer gaq-eu jeq-aq, tsawrmuiq tsawrdoer laer maqtser pav ni gaqnaeq-awr, mr yadzaq khawf-awr yadawr ni guiqlanq bifkeuv naeq-eu mae laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu deuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr yagaq mae. Teubaqda nae tiqpav na deuq Miqyaer-anr janlar-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr janlarni Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu gharduq, Miqyaer aqkawq-aq bif-eu mae. Teumirnae, daefpov daefpar-eu tsawrhaq Miqyaer-euq lafsawq ya mae. Aqdui tsawrhaqzaq khaqae-eu tsawrhaq pyeuf-awr, iqbaxzaq pyeuf-eu khawf, daefpov daefpar-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq jeqbir bi of-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Aqdui iqbax mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, yawqha-euq zaq-anr yawmuiq jeq bifnaeq nya-eu khoernavni siqnya nar, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf yawmuiq jeq bifnaeq nya-eu arnavni par siqnya dzaeq-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nae yaftaq-eu jeq, aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr aqdui-anr bisiq bimawr laf-eu mae. Aqdui-aq, Miqyaer-euq jeqbir of-eu zaq pyeuflar-euq ma. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu garkawv, Yawsanr Miqyaer khawr-eu aqdui-euq saflar tiqkawv lof-aer sarkir kamq-eu mae. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq mae. Miqyaer nae Kali-anr bif-eu laer laeqhmq taq-euq jeqbir khawf, aqdui Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya-eu mae. Aqjox-aer teulof-aer pyeufnya-eu nga laer aernar, aqdui khawf Kali naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr tiqkawv lof-aer daq nar, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer yaya-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-awr, lafsawq khawf yaya-eu mae. Aqdui iqbax mr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu khawf, yawqha-euq zaq-anr yawmuiq jeq bif-eu gharduq khoernavni siqnya nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq deuq-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif-eu gharduq arnavni par siqnya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf jan nar yabuq-ir mae laer aer-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-eu lof-aer jan nar yabuq-ir-eu mae. Khoermirnae, ngar bijawr le ma laer Miqyaer nae aertaq-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr, Miqyaer ghoe-awr aqdui-anr jmq diqtaq-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq jeqbir tiqbyan ni ya taef-a laer yasiq ni, aqyawf aqdui-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le-euq mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr biftaq-euq guiqlanq, Yeqsur Kali lafkhoer jan-eu tsawrhaq-euq khoertav keuvle-awr, ngar bif ma laer aqyawf nae aertaq-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui ya-euq ma. Jan-eu mirnae ya-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf pir-eu mirnae mae. Miqyaer-euq zaq tiq ghaq-iq iqbax mrmr-aer maqdaef-a laer aqdui siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaqyo khawf teq khawf pir luf-eu mirnae, naef Saqdaq jan-eu Kalizaq deuq-anr maq lavciv ler nya-a. Mirtsaq dawqtawvluf khaiq duidui-eu ghaq uvlanr-eu uqmov jawrluf khawf, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq ma laer yasiq nya mae. Marmarni ghae-eu Miqyaer-anr aqdui siqnya larni, Miqyaer-euq zaqyo oe-awr, noeqshiq noeqmawr nya-eu tsawrganr biflaf-euq mae laer aqdui siqnya ma. Aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali lafkhoer aqdui jawrluf-eu mirnae, marmarni ghae-eu Miqyaer-euq lafkhoer aqdui jawrluf-eu ma. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, mawf lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq laf, guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma huiqnya. Ngaq daefzir mawf lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae laf. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.